Hello guys, hai tambay tolrok ini video hai na hai lamso bono no ke naro hai na hai night only first day paita jura kok gai hai si mo khai kaisa school ko lagawo bai tini amaro phaija naro no goi nang na phonai tabo maine di kaisa mission se kaisa mission jago aro khai khana rok phongo boni ungkros lamnya ko naik deh mau ke pura ungko amaro kata ro student dulu jadi di botol lo kan lo naik di mama tapi nang naik ro mau ke pada nih rom karena ungkros lamnya tuh kayak asli sebelum ungkros lamnya naik ini Daboro phaijak ang borano rijin horo agot la thanani bagai kisa request khaiman bagai tabok thanai sajjana thangnai nangno phunungnai aro tawana thangman pore nangno phunuktinai naro nai dondi subscribe like kalian tapok di talrok nang na tabuk hungka yang was rai rok student rok pore mani phunungnai ka rok khasrai rok pore bo rok khasrai rok pore bo ni yang nai de yang bisingo srai rok pore bo rok khai ikonai de mo pura tamnai funggong karos serai rok ekdom kebama ke phayo pornani bagai kayak ko nabi mang hamaro angko mo kai sini parawono sini parawono tikset yang ko digi nai nadi nani di talo nugui mang khana rok engkai tabuk tesrasan pore engkai thanai sang kali phana kasupa mokhai naidi uni ri ro lamjak naidi ini belai kheno engko nugui mang khai ka naidi mokhai yang tei thangmano yang bo para mo pura para mangse ga yang digi engkai naidi ko yang engkai ani nok thangmani nongno olok phunungnai ani nok digi thangmani tini akhano next time nongno phunungnai nai manana engkai dugan dok tongo yang rogo mo pura nongno phunugana nai dik nai dok dolok nai dik satung tung man metini belai ki marang ka norok tutung tak bai dolok belai satung tung hana tini kan ade quarter angka yang saka digi nongno ulok phunungnai quarter ro tangbai mani pore kan ade isok wajak already iko maka bai dok tong mani jaga oro pura line ke bai dok tono tanai ne de ke dol dok nugui mang khana rok ke ani video no saja kangkai like and share khaini tapuk di tini bagai asuna hambai